Viðar, byrjum bara á svona leik fyrst. Þetta var torsótt sem alltaf var framan af. Já. Þetta er bara, þú veist, andlega erfitt að þú veist, með fullur vinningu fyrir Ármanni og ég var bara ánægður og það var skemmtilega, þetta var skemmtilega þegar leið á heldinni gera á fyrir. Þeir bara lömdu okkur í spað og byrjuðu okkur og svín hitt til að byrja með og við varum alltaf bara ekki, þú veist, tilbúnir. Þannig að það var bara, það var gott á okkur en svo bara settum við aðeins í gang og veist, við, það er bara svona oft okkar svona helsti veikleiki er veist, hvernig við mætum bara í leikina. Veist, við getum spilað vel á móti mjög góðum liðum og svo getum við, þú veist, dottir niður á bara veist, með fullri vinningu. Þeir eru að reyna en þeir eru bara slakasta liðið í deildinni. Sko. En staðnendin er svo að Dominos á næsta ári er tryggt, hvernig er tilfinningin? Já, hún er góð. Hún er svolítið skrítin kannski, þú veist. Að ég veit ekki, ég ætla ekki að, þú veist, mér meina illa að vera eitthvað kokki eða eitthvað þannig, en þú veist, ég ætla að segja, þú veist, þetta var tryggt alla vikuna, þú veist, en það er mjög erfitt, ég meina, þú veist, æfingarnar í vikunni og við vorum að reyna undirbúa okkur hérna bara fyrir Ármann og Val og þú veist, það er rosa erfitt, ég meina, þú veist, maður bjóst við að þurfa að fara aðeins erfiðari leið eftir við töpum fyrir Val fyrir austan, en svolítið skrítið, þú veist, maður er búinn að bíða eftir að geta hoppað inn á eftir þessar 40 mínútur og einhvern veginn, já, bara bíða eftir því, þú veist, og sjálfsögðu góð tilfinning, þetta er bara það sem við erum búin að vera að vinna síðan að við bara gerðum ekki nógu vel í fyrra vor, eða fyrra vetur Nákvæm. Og fjallum. Bara svona rétt aðeins við leifum okkur að fara í næsta sísón, hún ætla væntalega halda þessu, hvað heldur þú þurfum við að gera, bara svona rétt stutt aðeins? Það við þurfum að halda saman mannskap og byggja því og við erum. Við þurfum að halda saman mannskap og hérna og bæta við. Ekkert erfitt að eiga leika á sunnudaginn á móti Val? Nei, ég ætla rétt að vona að við mætum bara það klárur á móti Val á sunnudaginn. Það á ekki vera boðlegt að tapa þrisvar á móti saman liðinu og inn tímbili. Ef við ætlum að telja okkur að vera góðir og bestir í deildinni þá ætlum við okkur sigur sunnudaginn. Hræðslegt.